усьӧсьны, куш сыктанӧн вежнясьны, петкӧдлӧны, петкӧдлӧны, петкӧдлӧны. Куш сыктанӧн вежнясьны. Лайк! Раз, два. А Вова Трошевыс кӧні? А Вова Трошевыс абу? Тэ жӧ шуин, мый сійӧ миянкӧд ворсас, шуин, мый коран. Так сійӧ звезда, кысь мен сымында деньгаыс? А ме сылы морошка вайи, сідзкӧ сійӧ кӧ тані оз сьыв, ме муна. Но и уй. Ӧтчыд педсовет бӧрын. Тэ тӧдан, мый ӧні школаын оз велӧдны Пушкинӧс? Мыйла? Но кыдзи мыйла, сійӧ жӧ гижліс: «Родила бы царица ночь». Но? Но. Не то сына, не то дочь. А. Физкультура велӧдысьлӧн шог. Ой-ой-ой, мыйла ме муні школаӧ велӧдны, тані сӧмын кӧзёл да мат. СГУ-са коми филология кафедраын. Эн мун. Муна, но эн мун тэ миян бӧръя студент. Кӧсъя тані велӧдчыны. Криста ради, эн мун. Коми Республикалы колӧ коми кывсӧ бура тӧдысь кӧть ӧти морт. Но ме ведь абу колхоз, мед комиӧн сёрнитны. Пиук, мамсӧ уджтӧгӧд оз жӧ коль. Детектив по-одыбски. Ӧтчыд сиктса школаӧ локтіс участкӧвӧй. Локтӧ татчӧ! Сувтӧ татчӧ радӧн! Меным воис сигнал, мый велӧдысьяс пӧвстын браконьер. Тэ, сёйын турун выжӧ лӧза гӧрда орччак! И мый? Кӧнтысь вый, сійӧ гӧрд книгаын. Мый? Сырта да кый. Гӧрд книгаӧ пыртӧм тшак сёйӧмысь миллион штраф, нёль во тюрьма. Эг ӧд нався. Ха! Тайӧ нин мӧд статья. Котырӧн тшакла ветлӧмысь да сёйӧмысь 3 миллион штраф, ӧкмыс во тюрьма. Докажитӧй. Аски участокӧ ваян анализтӧ. И тунолог-нутрициолог корсяс мыжасӧ. Честь имею. Ёртъяс, мунам жаритӧм тшаксӧ куралам! А Вова Трошевыс сэсся сідзи эз и лок? Эз. Оз и сьыв? Оз. А кытчӧ ме морошкасӧ вошта? Шузяс! Асьным сёям! Кытчӧ? А во кытчӧ нӧ? Ты моя морошка, маленькая крошка, северным китом мы раскачаем каждый дом. Биология урок вылын. Два покойник. Абу, один покойник живой на. Скотный двор экскурсия вылын. Энӧ полӧ, челядь, тайӧ мӧсъяс, ті наяслысь яйсӧ сёйланныд. Но ӧд тайӧ мӧсъяссӧ абу на жаритӧмаӧсь. Мам! Щас, кага, бӧръя тетрадь колӧ проверитны. Мам! Мый нӧ? Мен артмӧ баба. Мый нӧ, кага, тэ новлін, кутшӧм нӧ тэ баба? Да ме узьны кӧсъя. О, кага, баба, дзик эчкӧ ми тайӧ уджнас. Школьнӧй мед кабинетын. Ой, ой, я да, ой, я да. Ой, я да, ой, я да. Ой, я да, ой, я да. Ой, я да, кылӧ мый боксӧ дорӧ. Энлы, сейчас лекарство сета, энлы. Ой, я да, Марья, ну-ка, чеччы да, чеччы. Мый нӧ, мый нӧ лоӧ? Да доз вылас гижӧма, колӧ пӧ соль кедр ютӧдны. Соль кедр, да, колӧ. Кыдзи позьӧ гӧгӧрвоны, мый велӧдысьлы пӧра пенсия вылӧ? Видзӧдам велӧдысь бӧрын. Но-ко, висьталӧ, кӧні тані турипуйыс? Уръяс, ті нӧ мыйсӧ жӧгӧдчанныд? Но давайте став мӧрыслы висьталам, ставным сералыштам. Мый шуан тэ, гӧрд гӧгӧрвоӧдін? А шапкатӧ тэ нитшпияс эн вунӧд? А ті, ёжикъяс, кытчӧ мӧдӧдны? Кукушкаыс учительлы. Директортӧ реанимируйтны колӧ! Оксӧ вай, нырузяс чуйлам! Так, стоп! Мый нӧ ті вӧчанныд? Два покойника! Абу! Один покойник, живой на! Так! Велӧдчан во помасис! Ми тайӧ вӧчим! Yes! Сійӧ ми ёнмим да сӧвмим. А ещӧ тӧдӧм, мый сотны ми медшӧр олӧм, ме пӧртім кӧть кор улӧ, ми лэччылім, но буржо олі ме воим. Ко! Ла! То! Яс! Коланторъяс! Быд проверка водзын школаӧ волӧ проверка, медым проверитны, ставыс ли дась проверка кежлӧ. Ӧти татшӧм проверка. Так, и мый лӧсьӧдінныд? Ми дасьтім математика урок. Так, челядь, ставныд вайӧны цифраяссӧ, да? Дасьӧсь. Всё, верман проверяйтны. Ставыс бур. Так, а юасьӧмъясыс лоасны коми КВН йылысь. Кывзӧ. Кутшӧм места мӧдӧны босьтны командаяс коми КВН вылас? Мый нӧ? Эстӧн, короче, коркӧ важӧн вӧлі узь. Сэсся ремонтсӧ карим да, эз кутшӧм ёна бур. Ага, ага. Мый нӧ? Кыпӧдӧ, кыпӧдӧ. Ой, молодцы. Вот, вот, вот так, вот, вот. Аддза, аддза. Лӧсьӧдчамаӧсь. Так. Мӧд юалӧм. Кутшӧм места, ой, кымын конкурс лоас коми КВН вылас? Думыштӧй. Так, а ӧні мый? А миян дасьтім концерт. Концерт. Помас лоас миян концерт. Вӧсяла! Мый нӧ, ну, сыысь. Так. Видзӧда, лӧсьӧдчамаӧсь, лӧсьӧдчамаӧсь. Так, сьӧкыдджык юалӧм. Так, кымын минут сетчӧ конкурс вылас? Думыштӧй, думыштӧй. А ӧні мый? Бара на лоас ӧтик танец. Сійӧ лоас Макарена. Эй, Макарена! Кыпӧдӧ, кыпӧдӧ, кыпӧдӧ. Так, операторъяс, снимайтӧ, снимайтӧ, видзӧдлӧ. Сенсация, сенсация! Коми КВН вылын жюри кыпӧдіс оценкаяссӧ водзджык на, а Бандерлогъяс эз на пыр выступитны. Аплодисменты! А вон, конечно, позьӧ помавны миянлысь выступление, но миян абу ставыс. Итак, видзӧдлы, челядь. Пуксьӧй. Так, Евгений, мый нӧ китӧ кыпӧдан? Ответитны кӧсъян. О, киыс чегмӧ да, гипсӧ лёка пуктылісны. Но, но сідзкӧ пока вай-файсӧ куталан эстӧн. Так, ребята, ребята, челядь, миян тіянкӧд тӧрыт вӧлі сам рабушка. Ме ставыслы дасьті грамота, вот эстӧн. Но гижӧны зэв лёка, артмис кутшӧмкӧ срам рабушка, и ставныдлы колӧ сетны срамотаяс. Так. Петавлы. Заодно тряпкасӧ кӧтӧн. Стой, чемодан. Туалетӧ. Тряпкасӧ бӧр вай. Доскаӧ сёрӧма абу. Оптимизация. Звонокыс тоже абу. Урок помасис. Мунӧ. Тук-тук. Да-да. Видзӧдлы, ті первой классӧ? Ага. Бур. Костюкӧс жаль эз вайӧдны. Костюкныд нӧ кымын арӧс? 17. А кытӧн нӧ вӧлінныд сы дырасӧ? Садикӧ ветлім. И мый сэсся лоис? Костюкӧс жаль, кӧ садик сайас куритчис да садикыс сотчис. Ме кывлі, мый тіян пиныд тышкасьӧ воспитательӧскӧд. А мый ме сэсся кара? Челядьыс челядь эм. О, в общем, ме тіянӧс поздравляйта. Ті выиграйтінныд лотереяын аттестат об образовании. Лотерейный билет некутшӧм оз ков. Миянлӧн школаын таво юбилей. И мунӧ акция «Аттестат в подарок». Так что поздравляйта. Ага. Но вот и бур. Школасӧ помалім, кытчӧ нӧ ӧні бара позьӧ мунны? Но, либо институт, либо СПТУ. О, СПТУ-ӧ и мунам. Но, дона ёртъяс, миян школаын уджалӧны уна велӧдысь. Кодкӧ уджалӧ ставка вылӧ, кодкӧ 1,5, а кодкӧ 0,5 вылӧ. Но ставыс старайтчӧны уджавны с огоньком. Ставыс локтӧ, тіянкӧд вӧліны бандерлогъяс. Аддзысьлам перемена бӧрын. Литай, литай, вежӧрыс вед оз и кӧвъясьлы. О, тётя Катя, чолӧм. Кутшӧм бара ме тэныд тётя Катя, кор тэ школаас мунін, ме первой классад ме планасӧ весиг эг вӧв. Но вот. Вот тэныд и вот, та мындасӧ йӧзыс оз овны, мында тэ велӧдчан и ветлан ӧкмысӧд классын. Мыйся вӧчан, олӧмыс кӧ сэтшӧм. Кутшӧм бара сэтшӧм? Тэн абу али ме окота вӧля вылӧ петны. Ёна, ёна колантор. Тані бесплатнӧй на и вердӧны. Интернет тшӧтш халявнӧй. Йӧйид тэ, Емӧня. Вот. А тэ менӧ вӧтлан. Сула, сула, вӧрчи. Ой. Бать! Батько! Тэнӧ директор дорӧ корӧны. Мый нин бара вӧчин? Да, случайно электроннӧй журналсӧ удалитін. Мый сэсь корсин? Так, два кӧсйи исправитны, кодӧс тэ мамыд сочинение гижӧман. Но едрить-кудрить, сэтчӧ тай юрнад уджалӧ. Ме жӧ шулі, советскӧй образование медся надёжнӧй. Советскӧй образованиесянь тай пукалан кӧ, гачыд киссьӧма жӧ нин. Ӧти абу киссьӧма, ӧні тайӧ мода, воссьӧйӧн, кӧлуйӧн ветлӧдлыны, житникысь перйысь, няч вый. Но ещӧ коли мед пӧдӧм дукыс модаӧ пырас. Кӧнкӧ кынӧмӧй чуммис. Нуръясьыштны ло, кӧнкӧ запасъяс вӧліны. Ой. Фу, халявнӧй колькйыд тай да туксьӧм. Мый сідз тукнӧ коридор пасьта кылӧ? Тайӧ классас и лишнӧ нин дука. Мый нӧ да, канализация бара пиштіс али мый али? Уф! Лукъясыс сита вӧлӧма синмас кутӧ. Ӧньӧ! Ӧньӧ! Видзӧд, видзӧд! То нӧ тэнад дзоля зырым петны куртӧ школасаяд? Кӧн, сійӧ жӧ шуліс, мый шыбитіс. Но, тайӧ, но оз нин кӧть электроннӧй тэ туалетад курит, а со Беломор шпунькитӧ, настоящӧй мужик моз. А тайӧ менсьым паразитыд бара кыскӧма. Час-ли полан гортӧ. Видза оланныд. А, ловъяӧсь и, слава богу. Бать! Батя! Меным юрсиӧ жвачка лякӧмаӧсь. Тайӧ тэн юрыскӧд пыр мыйкӧ. Готов. А тэ, походу, новенькӧй. Походу, да. Но тэ тані ёна эн блатуйт. Тані ме ставнас рулита. Видзӧдла. Готов. Ну ладно. Замӧн меным лоан. Мӧддьӧлӧ. А мыйкӧ Иван век на абу. То есть Иван Иванович. Век жӧ урок. А Иван Иванович оз нин сэсся лок. Уволитчис. Пенсия вылӧ петіс. Кад нин. Со лываыс. Сы бӧрся весиг колиштӧма татчӧ. Кыдз? Сійӧ жӧ менам одноклассник вӧлі. Бать! Батьӧ! Но мый нин бара нин? Да, орчча классас стен пырис. Но сійӧ на абу дивӧ. Ӧнія стен пырис, суртан да кылӧ. Тэнӧ ме видзӧда да мыйкӧ ёнджык велӧдысь вылӧ мунан. Но выльысь гӧгӧрвои, пукси, пять. Эм сцена вылӧ талун бара на ми КВН-ысь ворсны. КВН-ысь ворсны. Тіянӧс гажӧдны. Медым нюмыд петас, сьӧлӧмыд тай бурмас, ловъясныд лӧсялас, скӧрӧдумсаяс дась. КВН. Бара миянӧс корӧ. КВН. Зрительлы гажа лоӧ. Шмонитам, сьылам, йӧктам да ворсам ёртъяскӧд. Кодзувъяссӧ ми ӧксам. Кывзы, а тэ кыдзи тадзи веськалін? Тэ войбыд кутшӧмкӧ бабалӧн гӧлӧс пелин горзӧ скӧрӧдумсаяслы, отсышт, отсышт скӧрӧдумсаяслы шуӧ. Ну, мый сэсся, отсӧгыс колӧ кӧнкӧ, да? Колӧ. А, так, темаыс на мый? Школа. Велӧдчӧй, челядь, югдӧдӧй ю. О, ме учебникъяс век нин сдайт колям ба. Молодеч, Коля, пуксьы пять. Велӧдчӧ да сійӧ шаква. Шаква, АВПР, ОГЭ, ЕГЭ, ГДЗ, КТП, КДИ, ОФС, ОС! Велӧдысь пӧ весиг сэтчӧ. Но мый, ми пондам шмонитны! Ён да вына коми кыв. Видзӧдам ай. Мый нӧ, Кагуш, эштісны урокъясын? Но мыш. Пасьтасьӧ. Колготкитӧ колготкияв. Носкитӧ носкияв. Кофтатӧ кофтав. Гачтӧ гачав. Шапкатӧ шапкав. Курткатӧ курткав. Шарфиксӧ кӧртышт. Физкультура урок дырйи. Учитель, ми дыр на кутам тадзи вӧчны? Пока огӧ проветритӧй. Учитель, а мыйла физкультураыс миян пывсянын? Депутат документ кузя татӧні спортзал. Так что проветривайтам, проветривайтам. Ага, а ГТО, а ДСО, а ИВТ, а ИКТ, панташа! Ай, ми, наверно, эштӧдам, а то тышкасям дзикӧдз. Ставыс пока. Бур рыт, Сыктывкар, тіян одзын «Кашкавда». Бур рыт! А мийӧ Коми округысь чемпионнэз. Нёльысь. Збыль и збыль, нёльысь. А ме думайті, Сыктывкарыс мӧдік. Кутшӧм? Ну, дзик Венеция. Миян быд тулыс Кудымкарыс дзик Венеция. Ну. А Владыс кытӧн? Тэ мыля сёрмин? Ме эг сёрмы, это тіянӧс одзӧ вайисӧ. Тійӧ менӧ мыля автобусас колит? Так тэ зыркйын узин. Ну и мый, ме эм туйӧ. Эта ӧд воліс велӧдіссезлӧн, а ме ӧд школаын уджала. И ме. И эта кӧза бараныс тоже. А ме педуниверситет помалі. Да эг мун уджавны школаас. Мыля? Да, школаас уна мый колӧ кужны-керны, но эн пов, челядьыс быдӧсӧ велӧтасӧ. Но мый, «Кашкавда», локтіс кад серӧмтӧтны отирӧс. Пондӧтам! Коми-пермяцкӧй кыв серти урок вылын. Владислав Евгеньевич, а кыдз шуны коминас конопля? Пыш. Блоха. Пытш. Внутренность. Пытшк. Сбежал. Пышшис. А кыдз шуны из конопли блоха сбежала? Пыш пышкис, пыш пышшис. А велӧтіссез коласын тоже овлӧны споррез. Пӧрнав ассьыд глаголтӧ. А тэ ассьыд атластӧ. Ме час ӧд кыдз падежала тэнсьыд единственнӧй числотӧ, лоан безличнӧй предложение. А ме кыдз компасала глобустӧ, лоас карта мира. Но-ко, быстро свистоккезным тӧпӧтнавӧ. А то час кыдз шарклячала да дзулимпиада вылӧ ыста. Коми округӧ бӧръя кадӧ вовлӧны ӧдйӧн уна туристтэз коми-пермяцкӧй кафеын. А меным, пожалуйста, пистиковӧй каша. Пистиковӧй каша мыйӧн? А мыйӧн эм? Но эм сиропӧн, нӧкӧн, рекӧн, смузиӧн. Смузиӧн. А смузи туримолись, тшӧтшкӧрись, пиканысь. Пиканысь. Морт пикан, кӧч пикан, гӧна пикан, зына пикан. Ме час кула нин шыдӧн, вайӧ меным кӧть мый. Вайӧ меным просто тшакъя шыд. Сола тшакъя шыд, сьӧд тшакъя шыд, свежӧй тшакъя шыд. Свежӧй. А свежӧй ниндулись, ельдӧгись, кужбукись. А Владыс миян Москваӧ таво гӧрӧвтліс, кытӧнкӧ Шереметьевоын. Лыяс оз, лыяс оз, загрегид лыяс. Гражданин товарищ, но-ко, сумканытӧ мыччалӧй. Мыйлӧ мыччавны? Но тійӧ мыйкӧ дзебат. Ме думайта, оружие. Кутшӧм кушман оружие? Думайта тай, лыяс оз. Мамӧ сьӧрам сур пуктіс да польдіс полторашкаыс. А ми впервуйысь Сыктывкарын, но уже казялім, что миян карыслӧн уна мый ӧткодьыс. Эта йылысь миян сьыланкыв. Сарын сулалӧ пыж, абу сэкась некутшӧм мыж. Миян гаж дорын эм кафе «Иньва», сідзкӧ юас важӧн коськам ӧдйӧ. Миян гаж дорын эм кафе «Иньва», сідзкӧ юас важӧн коськам ӧдйӧ. Тані воасьӧ кӧдзыд пӧ, Коми округын пӧльыс кудйын мош, сӧмын сылӧн зептас абу ньӧти грош. Коми округын пӧльыс кудйын мош, сӧмын сылӧн зептас абу ньӧти грош. Перемена! Петі перемена вылӧ, тані первой класс гындысьӧ, директор лэбис, ӧшинь пасьмуніс, менам юрси вужнас кушӧдз гылаліс. Пыдди пуктана Глафира Доримедонтовна. Велӧдысьяс норасьӧны, добра пӧ крукасьлӧны да. Кутшӧм добра? Инвентарад. Госпожа директриса, тэнад велӧдысьясыд норасьӧны сы вылӧ, мый вылӧ норасьнысӧ не долженӧсь. Велӧдысьястӧ ладнӧ на, но тані челядь котралӧны, котӧртасны, усясны, плешсӧ поткӧдасны и менӧ пуксьӧдасны. Висьтав налы, ме тані гарант чистоты и порядка. Глафира Дормидонтовна ниртӧ джодж. А тэ тані должен сулавны да видзӧдны, мед матын берегӧ некод оз матыстчы. Сулав и видзӧд. Менам мудзӧйджык некодлы оз тыдав. Дышӧдіс нин тайӧ ставыс ӧтыда. Мошенникъяс достанитісны нин ставнысӧ. Весиг кусӧдӧм телепон вылӧ звӧнитісны Виринеялы чуграс. Звӧнитіс мен дядем, быттьӧ кодлыкӧ ме должен. Деньга ыстыны тшӧт вылӧ, 55 сюрс, гашкӧ, ысты тэрыбджыка, шуӧ. Эн тэ нюжмасьӧй ӧдйӧ, виччысьнысӧ кадыс. кытчӧ сепӧтӧны. Зынжыка вай ыстысьӧмтӧ, мый тэ менчым деньга пычкан. Морлыяс мед тэнӧ ӧні телефоныс чылки бокӧ, мед колокӧ звӧнитчӧны. Медводдза любовыд некор оз вун. Школа дискотека! Ай-яй, ай, нылочка, кытысь босьтін татшӧм пельяс? Но татшӧмыд некор оз вун. Чишинкаӧн, сэсся гортӧ муналам, али кӧсъянныд на ті, медым сьылыштім на ми. Давай, давай, давай. Ӧнӧдз ворсім ми тані, бӧра оз кад сетны миянлы, йӧзӧс гажӧдӧмысь ог мудзӧй, кӧть и гажтӧм петӧ кудзӧй. Ӧнӧдз ворсім ми тані, бӧра оз кад сетны миянлы, но кокияслы вылань тадзи, кӧрловлӧнъяслы пекӧначӧй. Видза оланныд! Видза оланныд! Пуксьӧй! Пуксьӧй! А тэ чеччы! А тэ чеччы! Мыйла? Мыйла? Пуксьы! Пуксьы! То чеччы, то пуксьы. То чеччы, то пуксьы. Босьтан тетрадь. Босьтан тетрадь. А менам абу. А менам абу. Лист вай. Лист вай. На, босьт. На, босьт. Ручка эм абу. Ручка эм абу. На, только эн йир. На, только эн йир. Но. Но. Босьт ошынь мен шар. Босьт ошынь мен шар. Вай ланьтны. Вай ланьтны. Синты ошынь мен кодзӧ. Синты ошынь мен кодзӧ. Вай пасьтась. Вай пасьтась. Позьӧ петны. Позьӧ петны. Оз, пукав места вылад. Оз, пукав места вылад. Позьӧ петны. Позьӧ петны. Пет. Пет. Тайӧ сэтшӧм мен овны. Тайӧ сэтшӧм мен овны. Босьтам книга. Босьтам книга. Мен ачым да тайӧс овны. Мен ачым да тайӧс овны. Позьӧ петны, мен звонитӧны. Позьӧ петны, мен звонитӧны. Оз, пукав места вылад, а телефонтӧ вай. Пукав места вылад, а телефонтӧ вай. Абу на звонок. Абу на звонок. Вай ланьтны. Вай ланьтны. Ог вермы ме мудзи. Ог вермы ме мудзи. О, самолёт. О, самолёт. Гижам гортса удж. Гижам гортса удж. Бара на важыс на мӧчтӧм. Бара на важыс на мӧчтӧм. Ух, слабо. Ух, слабо. Пуксьы звонок велӧдысьлы. Пуксьы звонок велӧдысьлы. Урок вештӧс аддзысьлытӧдз. Урок вештыс аддзысьлытӧдз. Уф, вот тайӧ ме мудзи. Уф, вот тайӧ ме мудзи. Ӧні ми, ёртъяс, тіянлы висьталам, кыдзи школаын ми уджалам. Кӧсъям, выходнӧйӧ локтам, а кӧсъям, вой кежлас сэтчӧ кольччам. Школа ӧбед кежлӧ воа, сэтӧн на локтӧ директорыс. Верманныд сувтны, талун абу зарплата лун. А меным медальсӧ сетанныд, ме талун бара первойӧн локті педсовет вылӧ. Кутшӧм тэ миян молодеч. Мӧй рӧдӧ очереднӧй, держи. Так, коллегаяс, миянлы РОНО-сянь локтіс план развития школы. Кыдзи аддзанныд, 10 вося план. Коді шусьӧ «Дышлы ньӧр, зільлы зӧр». Ставсӧ видзӧдлы, ог вермы, талун дзоньталам только первой вося плансӧ. Так. Мый позьӧ миянлы вежны миян школаын? Ме предлагайта вежны ӧшиньяс да ньӧбны станок. Кутшӧм ӧшинь? Планыс выйым, сьӧмыс абу. Выль закон чертиысӧ колӧ быд во нуӧдны кастинг быд учитель должность вылӧ. Ті лоан миян первой кандидат, и мӧдӧд кандидатыс миянлӧн таво лоас Анжела Петровна. Анжела Петровна! Так, кандидатъяс, мыйӧн верманныд ошйысьны? Ме верма сёлӧсӧ джымайтчыны. Ну-ка! Ха! Ха! И тадзи сёлӧ! Кӧнӧ турника! Ха! Ха! Тадзи! Уна эшшӧ! Молодец! Да! Анжелика, ті мый кужанныд? Тая турник. Турник. Кужам жӧ, да. Тадзи кужам жӧ. Старая мельница. Так, стоп, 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 стоп. Пуксяла, пуксяла. Выль закон серти учительсӧ, молодеч, кутам бӧрйыны СМС-голосованиеӧн. Код получитас унджык лайк, сійӧ и лоас миянлӧн велӧдысьӧн. Так, кутшӧм лоасны ещӧ предложениеяс? Так. А позьӧ мыйкӧ цифраяссӧ вежны букваяс вылӧ? Оценкаяссӧ. Кутшӧм букваяс? А пятьыса ё! Четырыса о! Триыса у! А дваыса ы! Так. Петрович? Да-да. Мый висьталанныд ті? Родительяс жалуйтчӧны, зэв уна урок. Вот, зэв бур тема кыпӧдісны. Тавосянь быд первой классын лоас сӧмын ӧтик урок. Второй классын лоас кык урок. Третьӧйын куим. Мый, 11-ӧйын 11 али урок? 11. Медым челядьыс постепенно привыкайтасны удж время дорӧ. Семья должны. Велӧдысьяслы здоровьеыс пачитас. Велӧдысьыс миян школаас кымын? 24 коли. Но, пара во кежлӧ тырмас на. Так, значит, таво миянлӧн год педагога. И Министерство образования ставыслы таво козьналіс педаль. Может быть, медаль? Абу, помалін медицинскӧй медаль. Помалін педаль. Всё, ставлы мунӧ педаль на пока. А если бы серьёзно, ровно 20 во сайын тая сцена вылӧ петіс «Бандерлог» команда. И ровно 20 во сайын «Бандерлог» команда вӧчис ассьыс первой места. Получается, миян таво двойной юбилей. И жюри пуктас кӧ миянлы таво двойной юбилей кежлӧ оз второй места, а первой, ми вообще ог расстроитчӧй. Мам, да ме гуляйтны кӧсъя. Кутшӧм гуляйтны, тышлыньӧр, зільлісӧр! Да мыйысь? Кыдзи мыйысь? Бара школасянь звӧнитлісны. Кортсӧ ужыд лӧсьӧдӧм, пуксьы! Да видлы тэ велӧдны Пушкинлысь поэмасӧ. Ставныс на велӧдлісны, тэ велӧдан. Дерт, ог кӧсйы видзӧдлыны кӧсйы да Пушкинлысь синмас. Сідз жӧ и шуи. Ме улица Пушкин, ме роч поэт, и коми кывйысь ӧткымжыкыс нинӧм нет. Ме не важӧн ветлы коми сиктӧ, личнӧй сылӧн нимыс любӧй лӧсялӧ. Ме книга читайта, в игра играйта, и важнӧй мамлы ме помогайта. Телевизор смотрита, мяч пинайта, песня исполняйта, танец танцевайта. Менам юрӧй висьмис, лыйлӧ меным эньӧ. Кади сёрнитӧны, ӧні коми челядь. Мам! Мам! Ой! Казьтысис. Мый казьтысис? Казьтысис, мый кажитчис. Кажитчис кӧ, гиж. Бара бурдса удж. Ог кӧсйы, вӧлі кӧ сэтшӧм планета, кытӧн нинӧм оз ков вӧчны, ме пӧ сэні и олі. Локтім тэ дорӧ вылысянь, казьтысянь, ветлам миянкӧд космосӧ, шойччыштам, шыбитлы книга, ручкатӧ эн овлы, гортса удж йылысь талун тэ вунӧдлы, а миян планетаын абу удж, абу нок и абу шог, сьылам, йӧктам, шмонитам. Дышсӧ ми песам, а миян планетаын абу кад, абу школа, абу сад, сӧмын радлам, гажӧдчам. Гажа йӧкты, сэки ставыс вунӧ, тӧдӧм луныд вунӧ, шыпас цифра вунӧ, бать-мамыд тшӧтш вунӧ, юрыд кушӧн лоӧ, миян кодь тэ лоан, йӧй луныд куш кольӧ, татшӧм ӧні колян. Мама! Бара нин йӧктан, пуксьы да уджа, кутшӧм гортса удж ещӧ колӧ. История. Вот, Ленин на шуис, велӧдчыны, велӧдчыны, нӧшта на велӧдчыны. Ленин, мыйкӧ тӧдӧ кӧнкӧ Ленин да. Бур лун, товарищ! Бур. Велӧдчан? Да. Хорошо, отлично. Босьт ручкатӧ, гиж. А, ручкад абу? Абу. А, ручкад абу, гижӧдыд абу. Гижӧдыд абу, экзаменыд абу. Экзаменыд абу, дипломыд абу. Дипломыд абу, уджыд абу. Уджыд абу, сьӧмыд абу. Сьӧмыд абу, сёяныд абу. Сёяныд абу, выныд абу. Выныд абу, мичлуныд абу. Мичлуныд абу, радейтчӧм абу. Радейтчӧм абу, семья абу. Семья абу, висьмин, кулін мавзолей. Товарищ, товарищ, некор эн воштӧй ручка. На. Мам! Мый, мый бара? Мый нӧ лоӧ? О, тэнад тай жар, пышйи юр, ас врачӧс кора, кора. Шуӧны, мый мыша вылын олӧны зэв тешкодь йӧз. Абу ворсӧм, радейтӧм, думыштӧма ӧтуввез. Но мыйла сійӧ колӧ ӧнӧдзӧс гӧгӧрвоны? Дугдісны уджавны, телефонын куш пукалӧны. Дугдісны ӧта-мӧд дорӧ праздник дырйи ветлыны. Бура лӧсьыд, кор вӧлі ковид, оз ков гортысь петны. делать вино, скотины, дикач том без душманы. Мый нӧ водзӧ лоӧ, страх весиг думыштлыны. Эй-эй-эй-эй-эй, тэ абу йӧй. Ой-ой-ой-ой-ой, тэ 110 вой. Ай-яй-яй-яй-яй, олӧмыд рай. Телефонтӧ шыбит, велӧд чипай. Мам! Мый сьӧлӧмӧй сувтас? Менам всё, ставсӧ вӧчи. Витюкӧй, муа, кутшӧм тэ шань. А тіянлы ми шуам: велӧдчӧй, челядь, югдӧдӧ юр! Кашкавда эз пукав весь. Эта орсан кежлӧ ми осьтім ассьыным школа. Корам тіянӧс педсовет вылӧ. Чур, ме директор. Мыйла это тэ? Ме бы тоже начальникава. Влад, но-ко, лок бӧрйы, кин лоас директорнас. Ой, ним-нимӧдӧ оз чайтчы керны. Ӧкытам, ӧкыта, чукӧтам, авысь-павысь да и менам. Городас, Кудымкарас администрацияас пӧ этадз жӧ главасӧ бӧрйӧмаӧсь. Но сё, пондӧтам педсовет. Анастасия Санна, но-ко висьтасьӧ, кыдз челядьыс велӧтӧны коми кыв? Кутшӧм челядь, кутшӧм коми кыв? Ӧні программа сьӧрті велӧтӧны роднӧй русскӧй. Некинӧс пӧ велӧтны лоӧ. Сьӧлӧмысь сиктыс, коми культура, коми кывсӧ ме тӧда, ӧдйӧ нин бура и онлайн понда. Мужика тӧдны только некинӧс, лоас велӧтны эн коми ордйыс, чинӧ и чинӧ. Кин жӧ тӧдӧ, мыйын причина, кӧр коми группа оз ло Перем карын, лоӧны секыт штучнӧй товарӧн. Ой, эн переживайт, эн переживайт, быдӧс лоас бур, поди. Снежана Викторовна, а тэ татӧн мый керан? Тэ ӧд миян воспитатель. Тійӧ меным мед перво садиксӧ осьтӧ. Бӧрамӧ ли замокыд клинитіс? Да не! Вот, кывзӧ. Восьтан сэк коми детсад, челядь пӧ лоӧны ӧдйӧн рад. Ас вирыд комиӧн пыр, пондам баит ми ёна и пыр. Коми детсад менам мечта, пондам зорӧтны кывсӧ ёна. Менам идея ӧдйӧн и бур, а не абсурд, даже не сюр. Пуксьы да пукав, ӧмтӧ ось да виччысь. А, Татьяна Ивановна, а ті мыйла нӧ Артём Юрьевичыскӧд янсаліт? Сысянь и учительскӧй керкусӧ пӧдналісӧ, ну? Ой, да не сідз быдӧс вӧлі, не сідз, лок, пет. Лок тӧрытӧ тӧрӧ, он ни пет, ми пукалам тэкӧд, дона ёрт. Миян талун мунӧ педсовет, коллективыс школаас кык морт. Ме директор, дворник и завхоз. А ме тэнад тинька велӧдысь, кытӧн миян школа, сэтӧн горт. Ми уджалам кык морт, и челядь дорыс миян тоже кыкӧн. Это миян тэкӧд ныв да зон, и чожа миян оз ло удж, оз ло бӧр, и оз ло сэк удж дон. Пластиковӧй лапшасӧ пельӧс вылӧ ӧшлӧны. А ме дыр ещӧ школаын кынмыны понда, а? Да чожа ремонт. Кӧдзыдӧн лёк мороз ӧшинь сайын, кынмам нельки ми майын, отопленнё школаас вот оз уджав. Ӧмидз лун нельки сап миян кынмӧ, лымысь эз инмӧ. Школаын быдлаысь удж и вадз. Быдлаысь. И мый керны-то, мый керны, мый, кыдз кокни шондіны-то, кыдз ӧтӧрас минус 50 нин. Кыдз шондіны, а? Вот кыдз. А вот. Пими, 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 пимиӧс ми новъям, аньӧ увдын ӧшӧ миян гӧна носки. Пими, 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 пимиӧс ми новъям, а ремонтыс бӧрын кышалам шлёпки. Но, завхозыс ассьыс уджсӧ керӧ ни. Но, да, керӧ. Артём Юрьевич миян и завхоз, и дворник, и физрук. Кстати, мыйла менам челядьлӧн куш два? Да, так сійӧ ӧд тай кужӧ только лыддьыны. Раз, два, закончили. А тэ скоро уджтӧг кольччан. Английскӧйсӧ пӧ некин оз понды велӧдны. Да мый ті тӧдатӧ? Вот кольчча уджтӧг ӧні тэсянь ме. Китайскӧй, китайскӧй, китайскӧй лыдлам только ӧні тэ эм. Етшажыд ме кыла нельки коми-пермяцкӧй. Ме тӧда пань, ме тӧда чань, а вот ещӧ тӧда инь, вот ещӧ тӧда пинь, тӧда нёль кыв, эськӧ бы эг кыв, кая колхозӧ сэк ысьтыны мӧссэз. Так, всё, всё, помалам педсовет. Ті ӧд вежӧртітӧ, что это быдӧс ми вӧтасим. Пока ме автобусас зырки узи. Дона велӧтіссез, ми радейтам тіянӧс и донтам тіянлысь удж. Школаын велӧдны абу чӧскыдма, эг тійӧ талантсӧ Енлы сетӧма. Дона велӧтісь, уна ӧтувтісь, лоан гажалун асьнас вились. Челядьсӧ велӧдны колӧ уна вын, этасянь школа оз некин бы мун. Дона велӧтісь, ӧтӧн ӧтувтісь, локтан чожа ми, тіян дінӧ вились, школа кыдз ӧмидз. КВН-ысь тшӧтш ворсам! Чолӧм! Тіян водзын команда КВН «Шор»! Но мый, нывъяс, вот тайӧ эм коми КВН-ыд. Ух ты! Класс! А йӧзыс кымын! Прям кыдз миян школьнӧй столовӧйын. А кӧні миян ставныс? Кӧні Надя, Лёша, Вера, Лада? Ӧні ставыс лоас. Вот это нормально? Нет, не очень. А вот это нормально? Нет, не очень. А вот это нормально? Нет, не очень. А вот это нормально? Вот это хорошо. А тэ мыйла бедьясӧн петін? А ме нӧ мыйкӧ тӧда, кытчӧ пӧчьяс бедьӧн ветлӧны. Ты моё сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ставныдлы, коді меным хлопайтіс, кор ме петі, кузь нэм да бур шуд. Сё нин! Тайӧ абу команда, тайӧ разрыв мозга! Пыдыш! Так, Лада, тэ кӧ он дугды, ме тэнӧ татысь вӧтла. Вӧтлы. А мне до лампочки. тадз. Ага. Эштӧдінныд? Эгӧ на. Вай городжыкӧс моньыд сьыв, сьыв. Мед ылӧдз юргас коми кыв, кыв. Кӧть вӧтлы, кӧть эн вӧтлы, ӧткодя сьылам. А тӧданныд мый? Мый? Восьтӧй водзӧ метӧг, ме муна. Но кытчӧ нӧ тэ мунан? Код вылӧ миянӧс колин? Так, пӧрысь кодзувъяс мунасны, пӧрӧм выльясӧс эстӧны. Ме ставсӧ кыла. Мыйсянь заводитам? Заводитам сысянь, мый ме ӧні тіян капитан. И мый? Тэ, Катя, мороженӧйлан, Оля лимонадлан, а Лёшук цветлан. Надя, Вера. Мый, а тэ он ёна вывтіас? Да-да, ладно. Тэ пока шоколадкаястӧ да кампетъястӧ кутан сёйны, став йӧзыс пышъясны нин татысь. Би-би-би-би-би-би-би. Миянлы колӧ йӧзсӧ чуймӧдны. Но мый, команда, ті дась? Дась! А ті дасьӧсь? Но сідзкӧ, заводитам, кыдз ми кужам. Нывка, медводдза вӧчис аслыс маникюр. Ух ты, кутшӧм тэнад мича гыжйыд. Аттьӧ, ачым йиры. А миян районын уджалӧны татшӧм ДПС инспекторъяс. Йӧктыштам, музыка да абу, машина чужъям дай. Ой, гашкӧ, хозяиныс локтӧ. Прӧститӧ, ставыс нормально? Да. Ну ладно. Быд мамӧн коркӧ бырӧ терпение. Ме дзик мудзитӧсь, кутан ещӧ асьтӧ лёка петкӧдлыны, ме сетӧ тэнӧ вот тайӧ дядьыслы. Да бара нин меным али мый? Да ті дышӧдінныд нин. А козин овлӧ татшӧм. Мам, пап, дугдӧй нин! Вот, а тэ коран чужан лун вылад понӧс да каньӧс. Вот тадзи найӧ кутасны пурсьыны. А медся сьӧкыд детиналы корсикӧд заводитӧ йӧктыны тётя. Тётя Люда, может, тырмас, коймӧд час нин йӧктас. Мирӧ воктӧ, ме ваенка вылӧ век йӧкта. Ме, походу, тоже. Сашук сэтшӧма быдмӧн нин, оскӧд весиг тыдовтчис. Прям кыдзи тіянлӧн. Ладно, ог нин кут нывъяслысь кавалерсӧ мырддьыны. Ӧні кӧ бы кӧсйи, ӧні бы локті школьнӧй дискотека вылӧ. А миян сиктын эм керка, кӧні тӧрӧканъяс костын нуӧдӧны гонкаяс. Зэв сьӧкыд тӧрӧканъяс костын. Дыр на горзыны тэ кутанныд, меным гортсӧ оз колӧ вӧчны. А разборкаяс вермасны лоны и татшӧмӧн. Тэ тӧдан, коді менам зонкаӧй? Тӧдан, мый сійӧ тэкӧд вӧчас? Сійӧ качалкаӧ ветлӧдлӧ. Да сійӧ тэнӧ гортыштас. Да сійӧ жӧ меным ещӧ самбо вылӧ ветлӧдлӧ. Тӧдан, кымын приём сійӧ Тэ кытчӧ? Муна спортзалӧ ветла, мед мыльмӧдны ставсӧ, мый тэ тані висьталін. Нестандартнӧй тӧдмасьӧм. Песлал! Так мы весиг абу тӧдсаӧсь. Игорь Александр, Сурсан. Детинка, мен водзӧ ӧшӧкыштіс нывкаыс. Ну мый, тэныд кажитчис? Да, эз, чери кыйӧм меным ёнджыка кажитчис. Ӧтчыд таксиын. Скӧрӧдумӧдз нуанныд? Не вопрос, пуксьы. Зэв бур. А тіянлы музыкаыс оз мешайт? Оз. Ну ладно. Я как Федерико Феллини. Вай дугды, лучше флешка вылысь кывзам. Ну, вай, ме медрадейта на. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине. Кусӧдны, тӧдан мый? Мый? Миян тіян операторыдлы звонита. Алло, чолӧм, ӧнія кадӧ ни ӧти оператор оз эшты, но регыд найӧ прӧстмасны. Ну а ті кывзӧй миян автопарклысь хит. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине. Быд отличник лӧддьӧ аслас парса ас ногӧн, ӧтчыд йӧр дорын. Э, тэ! Матысси татчӧ! Коді, ме? Абу ме! Ме кӧ матысся, тэ водан! Сьӧмъяс эм? Абу! Аддзӧ кӧ! Лада, Ладусь, гортӧ! Дзик пыр, мам, кӧні локтан? Видзӧдыс тэныд! Ӧтчыд пляж вылын. Быд поездын эм аслас радиоточка. Бур рыт, дона ёртъяс, бур рыт. Дзик регыд, дзик пыр ме включита ачым медрадейтана сьыланкыв. А пока кывзӧй гимн плацкартных вагонов. Не надо стесняться. Так вот, кӧні тэ пукалан? Но, поездӧн веськӧдлысь, ті мый татӧн вӧчанныд? Кыдзи татшӧм сьыланкыв вылӧ позьӧ уджавны? Поездын медводз йӧз ветлӧдлӧны. А, йӧзыдлы эм аслыспӧлӧс сьыланкыв. О, видзӧдӧй, сьыланкыв морт йылысь, коді войнас оз узь, а шӧйтӧ вагон кузя. О, видзӧдӧй, сьыланкыв морт йылысь, коді пукалӧ вылыс полка вылас, а улысас узьӧ пӧрысь пӧч. Не можешь ни хавать, ни пить. Ну-ка, виччысьлы, а эм мыйкӧ сьӧлӧм вӧрзьӧдана? Сьӧлӧм вӧрзьӧдана дерт жӧ эм, кывзы. За лесами, за горами, горы да леса, а за теми, за лесами лес да гора. Но сӧмын сьыланкывсӧ ковмас кык сутки чӧж кывзыны. Мыйла? О, видзӧдӧй, ӧшиньӧс нинӧм оз вежсьы. Вӧр да вӧр да, нинӧм оз вежсьы. Гажтӧм, шуштӧм. А песнясӧ содтан, и клип артмӧ. За лесами, за горами, горы да леса, а за теми, за лесами лес да гора. Ну-ка, дугды, а эм мыйкӧ чуймӧдана? Чуймӧдана дерт жӧ эм. Во, видзӧд, менам медрадейтанаӧй. Быттьӧ мужик ставсӧ сёйис, нинӧм абу кольӧма, а сумка пыдӧсас видзӧдліс и кольӧмаӧсь. Яички! Ля-ля-ля-ля-ля. Но-ка, чеччы! Ме ӧти дор ог вермы понимайтны, кыдз тэ тайӧ ставсӧ думыштан? Но дерт жӧ, меным отсасьӧны. Коді? Учительница первая моя, она жила с А помавны кӧсъям фельдшерлӧн кывъясӧн, коді вӧчаліс таныслы уколъяс. А ме ог сӧмын чужӧм вылӧ тіянӧс ставнытӧ тӧд. А тіян водзын петкӧдчис команда КВН «Шог, шог, шини, огӧ кожӧй!»